you have enjoyed this. The band will play on, the bar will be open, and please mingle with these two fantastic persons. Thank you, my dear friends. My wonderful friends. Thank you also for the invitation for this beautiful evening. And I want to read one poem especially, and I try to read this poem at first time on Swedish. Ajen. När kulturen slumrar havererar dikten. I strupen klingar en sträng som en glödgat noll slungar rösten alla lagar rakt upp i skyn. Den klangfulla strömmen kramar sig och att böjer sig dikten. Rösten vinner som ett svärd. Socker i strupen, strängen, kulturen en ocean. Hajen slumrar på botten, slumrar.